2020-мӗш ҫул тӗлне Атӑл шывӗ хальхинчен самай тасарах пулӗ. Ҫӗршыв президенчӗ хушнипе ҫак тӗллевпе Раҫҫей ҫутҫанталӑк министерстви пысӑк проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Кӗркунне Аҫтӑрхан хулинче ӑна халалланӑ ҫавра сӗтел иртет. Хальлӗхе хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Лару-тӑрӑва сӳтсе яма Чӑваш Ене шыв ресурсӗсен федераци агентствин Атӑл бассейн шыв управленийӗн ертӳҫи Александр Баринов ҫитрӗ. Атӑла ҫӗнӗ сӑн кӗртес тесе Чӑваш Республикине хӑй лаптӑкӗ витӗр выртакан юханшыва тирпейлеме 4 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫавна май шыв тасатакан 13 тытӑма ҫӗнетме палӑртнӑ. Раҫҫей Правительстви хушнипе 2024-мӗш ҫул тӗлне Атӑла юхса тухакан тасамарлӑх калӑпӑшне виҫӗ хут чакарса юханшыв хирӗсене рекультиваци тумалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, ҫак ыйту чылай регионшӑн ҫивӗч. Ӑна татса парас ӗҫе инвесторсене те явӑҫтармалла. Шупашкар ҫывӑхӗнче ку енӗпе чылай ӗҫ пурнӑҫланать ӗнтӗ. Калӑпӑр, Мускав ҫыранне юсанӑ май шыва тасатакан хушма хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ.